Si Magdalena, si Mentel-mentel, si Licik Otak jala Parbadang. Si Magdalena, si Mentel-mentel, si Licik Otak jala Parbadang. Molo pasokna durian, durian. Halo. Halo, Amang. Horas. Sehat do ho, Amang? Halo, horas, horas. Sehat do, sehat. Boha di bariba i? Sehat do hamu? Sehat do au, Amang, sehat. Molo parumaenki, sehat do kan? Boha, parumaenmuna? Oh, sehat do tong, sehat, sehat. Johan, lungun hurasa sahalakku di jabu on da ba. Apalagi muse, ndang adong be gogongku laho mangula tu hauma. So adong be tenagangku, Amang. Masihol au tu ho, Amang. Songon i parumaenki, masihol situtu au tu hamu na dua. Oh, jadi maksud ni oma, nang naeng ro do oma tu Jakarta on laho mandapothon hami? Manang na songon dia do? Olo, Amang, anggo rohangki nian, naeng do ro au mandulo hamu tu Jakarta i, asa sombu siholhi. Boi au rap dohot ho, dohot parumaenki. Ba na denggan do i, ba ro ma hamu roro. Andigan hira-hira rencana ni oma naeng ro tuson, asa binoto. Anggo pinarsinta ni rohangku nian, ba molo boi nian marsogot. Alai boha ma baenon? So adong dope ongkoshu laho mandapothon hamu na dua tu Jakarta i. Jadi boha do? Ba molo aha, kirim ma jo, Amang, ongkoshu, asa ro au mandulo hamu tu Jakarta i. Ate. Oh, ba molo songon i do, ba jolo huhatai ma jo tu parumaenmuna ate. Ai alana lagi godang do tong pengeluaran akhir-akhir on. Jolo huhatai ma annon da. Oh, i do ate. Ba molo songon na so aha do, jolo lului hamu ma jo ongkosmuna sian huta i, asa ro hamu tu Jakarta on. Ate oma? Boi do kan? Oh, olo, olo. Horas ma, Amang, da. Sai sehat ma ho. Olo, olo, olo. Horas ma, horas da. Sai sehat ma ate. Abagu, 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 Tuhan. Nga sega sude. Aduh, Tuhan, abagu. Marumpak sude. Ai na gogo na tong alogo na bodari. Sega sude ningku. Aduh, masa songon on. Amang, tahe. Lojakki. tong hape jaumuna on ate. Bah, ho do eda. I do niboan. Marupa sude ma i na logoi na bodari na gogona tong. Hancur sude ni. Sega sude ate marumpak. Na gogona tong logoi na bodari eda. Ai jagungku pe marumpak do sude. Ba i do, jagungmu pe marumpak do hape sude. Ba hurimpu do holan au da ba. Sarupa do sude da. Kalapa ni ompung si Bornok pe na bodari marumpak do. Jagungku pe sega do sude. Berarti sude do hona. Tahe na gogo tong alogo na bodari ate. Pahundul eda, ndang loja ho tinjang. Ida ma na hundul au. Ih, tahe na masa on ate. Lagi musim corona. Pollak pe hancur sude. Bursik de. Bagi isopet ate de. So huboto be on. Nga marsak au. Apala tahe songon na ro ho tu pollakkon. Na tarberengkon nangkin eda sian an. Makana gabe ro tuson au. Eda, naeng laho tu Batam. Nga dijou parumaenki au dohot anakki. Bah, laho marhua ho tu Batam paroa baen na dijou halak i. Na adong do pesta. Ndang na laho marpesta. Na masihol do halak i. Jadi ditonahon au. Ro jo ho inong tu Batam on. Inna. I do i. Ndang na marpesta. Na laho masihol do. Bah, tutu. Tabo nai ho ate na marparumaen i dohot na margelleng i. Tabo ho da ba. Songon i ma eda, mauliate ma nidok tu Tuhan. Burju parumaen niba. Burju muse gellengki. Jadi, andigan ma ho laho tu Batam? Olo do minggu-minggu on ra laho au tu Batam. Alana nga dikirim halak i ongkoshu. Tergantung tu au ma tahe andigan laho au. Tabo ho da ba. Pintor dikirim anakmu dohot parumaenmi do ongkosmu laho tu Batam. Jadi leleng do ho annon di Batam? Hurasa leleng do annon au eda di Batam. Pasti tahan-tahanon ni halak i annon au disi. Makana eda, maksudhu sebelum laho tu Batam, kan adong do dipinjam eda hepengku 500.000. Sebelum berangkat au, bayar eda ma jo i. Boha ma dohononku ate eda. Ba sabar ma jo ho poang. Ai lagi ndang marhepeng do au tong. Bereng ma ni. Jagungku, kacang-kacangku, nga marokrok sude dibaen alogo. Sabar ma jo ho da. Pos roham. Pintor hubayar pe annon mulak hepengku da. O, i do. Hape nian anakmu dohot parumaenmu mamora do di Jakarta. Pintor jalo sahalak i hepeng i. Lagi muse hubereng, semenjak mangoli anakmu si Johan i, las so hea do huida ho laho tu Jakarta. Ai na sijou halak i do. Ehe, eda, ndang na songon i. Molo anakku si Johan i dohot parumaenki, ai sai disuru do au ro tu Jakarta. Au do na so olo. Sai dipaksa-paksa halak i do au. Ro ma ho tuson inong. Sai marhua sahalakmu di huta i, ninna parumaenki do. Au do memang na losok rohangku dope. Ai so huboto. Borat dope rohangku maninggalhon huta on. O, i do, na hurimpu do da ba. Jadi sabar ma jo ho eda da. Annon huusahahon pe mambayar sebelum laho tu Batam da. Ba usahahon eda ma jo molo ting da. Pokokna sebelum berangkat ma ho tu Batam ate da. O, olo, olo, olo. Mauliate parjolo da eda. I ma jo eda molo ting ah. Mulak ma jo au ah. Nga botari ate. Barat ma hita mulak. Ndang mulak lobi roha ho. Nga botari. O, parjolo ma jo eda. Au pe mulak nama tongkin nai. Ai nga botari. Oke lah, oke. Tabo nai nasibmi eda, na maranak i dohot na marparumaen i. Disarihon do ho. Hape ia ro ma anak niba dohot parumaen niba. Paula so dibereng nama iba di huta on. So binoto manang na boha. Si Magdalena, si Mentel-mentel, si Licik Otak jala Parbadan. Si Magdalena, si Mentel-mentel, si Licik Otak jala Parbadan. Molo pasokna durian.